Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсем ытти халӑх йӑли-йӗркипе спектакль урлӑ паллашаҫҫӗ. Шкул ачисем вырӑсла анчах мар, французла та постановкӑсем лартаҫҫӗ. Ҫакӑн пек пӗр премьерӑна хаклама пирӗн пултарулӑх ушкӑнне йыхравларӗҫ. Улттӑмӗш класс ачисем уйӑх ытла Франци халӑхӗн йӑли-йӗркине тӗпченӗ, ҫи-пуҫ ҫӗленӗ. Постановкӑра та асӑннӑ ҫӗршыв чӗлхипе пуплеҫҫӗ. Bonjour, monsieur. Comme vous êtes beau. Vous êtes qui? Je suis tournesol. Пирӗн паян премьера. Ытти чухне ачасем пирӗн фестивальте тӑрӑшса хӑйсен таланчӗсене кӑтартнӑ. Фестиваль французский юрӑсен фестивалӗнче. А паян эпир вот кӑтартасшӑн пӗчӗк-пӗчӗк пьеса. Юмах Ҫеҫпӗл чечекӗ пирки. Тӗнчене килсен вӑл тӗрлӗ ӳсен-тӑранпа паллашать. Вӗсем пурте хӑйне евӗр илемлӗ. Ҫеҫпӗл те капӑр пуласшӑн. Хӑйӗн шурӑ тумне улӑштарас тӗллевпе инҫе ҫула тухса каять. Ҫул ҫӳревре тӗрлӗ лару-тӑрӑва ҫакланать. Постановка питӗ хавас. Эпӗ ҫак сӑмахсене питӗ хӑвӑрт вӗрентӗм. Француз чӗлхи илемлӗ, ҫепӗҫ. Мана питӗ килӗшет ҫак француз чӗлхине вӗренме. Юмаха Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗ Александра Воробьева ҫырнӑ. Вӑл ачасемпе ӗҫлеме юратать, вӗрентекен пулма ӗмӗтленет. Пулас учитель спектакль кун ҫути куртӑр тесе сахал мар тӑрӑшнӑ. Эпӗ ҫак юмаха ҫырма пуҫланӑ пӗлтӗр, тӑваттӑмӗш курсра вӗреннӗ чухне. Мана манӑн учитель каларӗ, мӗн тесе, ҫырса пар тархасшӑн юмах. Ҫав юмахра эсӗ усӑ кур сӑмахсем хӑшӗсене ачасем калаҫҫӗ, хӑшӗсене пӗлеҫҫӗ. Вара эпӗ шутлама пуҫларӑм, мӗн ҫинчен ҫырмалла ӑна, мӗн ҫинчен каласа памалла, мӗнле тӗп шухӑш пулмалла. Чи малтан эп ачасене каласа патӑм ҫак юмах мӗн ҫинчен. Ун хыҫҫӑн эпир пуҫларӑмӑр сасӑсене лартма. Сасӑсене лартнӑ хыҫҫӑн эпир мӗнле тыткаламаллине шухӑшларӑмӑр, мӗнлерех ҫынсем умӗнче кӑтартмаллине шухӑшларӑмӑр. Шкул ачисем хӑйсене сцена ҫинче чӑн-чӑн артист пекех тыткалаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Дима Иванов ахаль те Франци ҫӗршывӗпе кӑсӑкланать. Хӑй мӗн пӗлнине спектакльте усӑ курма тӑрӑшнӑ. Эпӗ француз чӗлхипе икӗ ҫул калаҫатӑп. Эпӗ француз кӗнеке вулатӑп тата фильмсем пӑхатӑп. Ҫамрӑк артистсем урӑх ҫӗршыв чӗлхипе пуплеҫҫӗ пулин те юмаха куҫармасӑрах ӑнланма пулать. Вӑл пурнӑҫра ыррине, таврари илеме сӑнама вӗрентет. Хӑйне мӗнле пулнӑ ҫапла йышӑнма пултарсан ҫеҫ тӗп сӑнар телейне тупать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вадим Владимиров.